Lub sij hawm ntxiv yav tom ntej no mus, peb lub luag hauv paus FEBC uas tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo nyob rau sab hnub tuaj deb thiab peb cov uas qhia ntsib txog Yexus Khetos txoj moo zoo uas luag Hmoob yuav tuaj qhia ib zaj pub rau peb ib tsoom tub hluas ntxhais hluas thiab cov ua niam ua txiv sawv daws tau kawm tau mloog npaj lub ntsiab hais tias cov tub hluas ntxhais hluas lub neej thaum lub ntiaj teb no yuav kaw, yuav muaj kev txawv txav zoo li cas mus ntxiv lawm yav tom ntej. Vajtswv tej lus uas cawm peb neeg ntiaj teb txoj sia muaj nyob rau ntawm Phau Nkauj tshooj 27 nqe 10 tau qhia li no hais tias, tej zaum kuv niam kuv txiv nkawd yuav muab kuv tso pov tseg tsis paub, tiam sis tus Tswv yeej yuav tsom kwm saib xyuas kuv. Yog li ib tsoom phooj ywg tub hluas ntxhais hluas thiab cov ua niam ua txiv, thov caw sawv daws uas twb zoo npaj los peb yuav tham, yuav kawm txog qib uas lub ntiaj teb no yuav kaw, yuav muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv kev txawv txav zoo li cas pub rau peb lub neej mus lawm yav tom ntej. Ib tsoom tub hluas ntxhais hluas cov uas tab tom mloog lub sij hawm no, los mus rau peb ib tsoom cov ua niam ua txiv uas yog peb haiv Hmoob sawv daws, niaj hnub nim no peb nyob rau qib lub ntiaj teb no yuav kaw, yuav muaj kev txawv txav ntau yam ntau tsav ua rau koj xav tsis thoob. Muaj ntau zaus los koj lub kua muag kawg nkaus li rau koj tej me tub me nyuam. Ntau zaus koj tu siab rau koj niam thiab koj txiv, tej phooj tej ywg, los mus rau tej kev nyuaj siab ib puas yam tsav uas peb niaj hnub raug. Muaj tseeb tiag niaj hnub nim no peb nyob rau qib uas lub ntiaj teb no yuav kaw, kev mob siab, kev chim siab, kev tu siab, tag kev cia siab yeej muaj ntau kawg nkaus nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Qee zaus peb ris tsis tau, peb tsis paub ua lub neej mus tom ntej yuav zoo li cas. Tag kev cia siab lub kua muag niaj hnub los, tsis zoo yuav qhia rau leej twg paub. Ib tsoom tub hluas ntxhais hluas, muaj tseeb tiag lub ntiaj teb no peb nyob rau qib yuav kaw. Lub ntiaj teb no yuav kaw rau peb, peb yuav tso lub ntiaj teb no tseg ib hnub. Kev phem ib puas yam tsav muaj tuaj, kev zoo ib puas yam tsav muaj ntau heev, kev lom zem, kev tu siab, kev ntxhov siab ib puas yam tsav muaj. Yog li peb yuav ua peb lub neej hluas zoo li cas kom phim qhov uas peb yog ib tug hluas nyob rau hauv lub ntiaj teb no ib pliag? Yog koj tseem muaj niam thiab muaj txiv, muaj neej muaj tsav thiab muaj phooj muaj ywg, koj ho yuav ua koj lub neej zoo li cas? Koj tsis muaj niam thiab muaj txiv, muaj phooj muaj ywg, ho yuav ua koj lub neej zoo li cas? Xav los kuv yuav qhia pub rau peb sawv daws tau kawm mus ntxiv lawm yav tom ntej. Nyob zoo ib tsoom tub hluas ntxhais hluas los mus rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob cov uas hmov thiab tshua sawv daws. Nyob rau daim cav xev no kuv uas yog kwv txhiaj Hwj Vam Txoov zoo siab kawg nkaus li thov tos txais koj thiab tsev neeg los mus rau ib tsoom phooj ywg xav los nrog peb sib cog tham, sib cog kawm ntsis txog peb cov tub hluas ntxhais hluas lub neej, qib uas lub ntiaj teb no yuav kaw, yuav muaj kev txawv txav zoo li cas thiab yuav muaj kev puas kev ntsoog, yuav muaj kev mob siab tu siab zoo li cas pub rau peb sawv daws tau kawm tau mloog ua ke. Yog koj muaj niam muaj txiv, muaj niam ntxawm txiv ntxawm, muaj niam tij tij laug lossis ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg nruab ze uas yog cov laus los, yuav zoo pub rau lawv mloog kom lawv to taub txog koj lub neej uas koj niaj hnub muaj niaj hnub nim no thiab yuav mus lawm yav tom ntej. Mas ib tsoom tub hluas ntxhais hluas, hnub no peb yuav los mus tham kawm ntsis txog peb cov hluas lub neej, qib uas lub ntiaj teb no yuav kaw, yuav muaj kev txawv txav zoo li cas. Zoo siab kawg nkaus kuv tau tuaj ntsib koj nyob rau hauv daim roj hmab lossis daim cav xev no. Cia siab thiab ntseeg tias thaum koj mloog kawm cim thiab nco tej lus no, tej lus no yuav txhawb koj lub zog, yuav qhia kom koj to taub txog txoj kev ua neej mus lawm yav tom ntej. Txawm yog kuv pom koj thiab tsis tau pom koj rau kuv hlub koj kawg nkaus li yog kuv ib tsev neeg. Kuv thov Vajtswv nrog nraim koj nyob, foom koob hmoov rau koj kom koj mloog cov lus nyob rau hauv daim roj hmab no, yuav txhawb tau koj lub zog, yuav pab tau kom koj txawj ua tau koj lub neej zoo. Nco ntsoov koj lub neej tsis yog kuv lub neej, koj lub neej yog koj tsis hlub koj lub neej, koj tsis ua tib zoo los kho thiab los ua koj lub neej lawm, tsis muaj leej twg yuav pab tau koj. Yog koj ho tsis los mloog tej lus uas Vajtswv cia peb cov xib hwb, cia peb cov thawj coj, cia peb cov ntseeg los mus qhia thiab ntuas koj lawm, nyob txij ntawm koj ua tiav txiav txim siab ntawm koj nkaus lawm xwb. Tiam sis kuv thov nqua hu thiab caw koj hais tias, txav los mloog kuv yuav qhia ib zaj tseem ceeb heev pub rau koj lub neej. Zaj no yog qhia pub rau koj, yog koj yuav thiab koj mloog, koj khaws ces koj lub neej thiaj li yuav tau txoj kev zoo tau, kom tsis yuav thiab tsis khaws daws nyob txij ntawm koj. Tiam sis kuv thov caw kom koj ua tib zoo mloog ib hnub, lub ntiaj teb no zoo li cas los koj thiaj li yuav tsis tu siab rau koj, koj thiaj li yuav muaj chaw vam khom, cia siab khom tau koj lub neej mus lawm yav tom ntej. Nco qab ntsoov tus neeg txawj ntse, tus neeg to taub yog tus neeg uas yuav tsum mloog thiab cia lwm tus qhia thiab ntuas yus, es yus thiaj li yuav txawj ua tau lub neej. Vim yus ib leeg xwb, yus yeej paub tsis txhij tsis txhua. Xav los kuv yuav qhia pub rau koj thiab koj cov kwv cov tij laug, cov muam lossis koj cov phooj ywg sawv daws mus ntxiv lawm yav tom ntej. Ib tsoom tub hluas thiab ntxhais hluas, los mus rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg cov uas tab tom mloog lub sij hawm no. Ua ntej no thov caw sawv daws txav los nrog kuv thov Vajtswv pab peb ua ntej, kom peb ib tsoom tub hluas ntxhais hluas Hmoob los mus rau peb ib tsoom phooj ywg cov uas tab tom mloog lub sij hawm no yuav to taub yuav nkag siab, kom peb mloog tag tej lus no yuav muaj nuj nqis pub rau peb lub neej, kom peb yuav txawj ua tau lub neej zoo ib pliag nyob rau hauv lub ntiaj teb uas peb los nyob xya yim caum xyoo zoo li ib nyuag pliag nyob rau hauv lub ntiaj teb no xwb. Tom qab ntawd peb mam li los mus tham, los mus kawm txog lub neej uas peb nyob qeb lub ntiaj teb no yuav kawg yuav muaj kev txawv txav zoo li cas. Peb thov Vajtswv ua ke. Tswv Yexus, hnub no peb ib tsoom phooj ywg sawv daws txav los ua ke, ua koj tsaug koj pub peb tau tuaj sib ntsib ua ke nyob rau hauv daim raj hmab no. Lub sij hawm ntxiv yav tom ntej no thov koj nrog nraim tus phooj ywg no nyob thiab nrog peb sawv daws nyob thaum peb yuav tham yuav kawm yuav mloog txog peb lub neej. Thov Vajtswv koj tus ntsuj plig ua tus qhib peb lub siab lub ntsws, los txhawb peb lub zog coj peb txoj hau kev mus lawm yav tom ntej, kom tej lus peb kawm nyob rau hauv daim raj hmab no yuav muaj nuj nqis, yuav txhawb tau peb lub zog qhia peb txoj kev ua neej, kom peb yuav ua tsheej cuab tsheej yim tsheej neeg, kom peb yuav ua tau ib tug tub ib tug ntxhais uas zoo thiab tsim txiaj, kom peb yuav txawj mob siab kho tau peb lub neej kom zoo mus lawm yav tom ntej. Thov koj coj thiab nrog nraim tus phooj ywg no nyob, kom nws yuav muaj sij hawm los mus to taub txog nws lub neej, pab nws thiab txhawb nws lub zog kho kom nws yuav xeev xwm tig rov qab los mus ua tau ib tug neeg zoo. Thov koj pab peb yuav kawm yuav mloog kom tej lus no yuav muaj nuj nqis pub rau peb sawv daws. Thov kom koj tau ntsej muag xwb, peb thiaj koom siab koom ntsws tuav Yexus Khetos lub npe thov, Amees. Ib tsoom tub hluas ntxhais hluas cov uas hmov thiab tshua, niaj hnub nim no peb nyob rau qeb lub ntiaj teb no yuav kawg, koj yuav pom muaj kev txawv txav ntau ntau yam ntau tsav tshwm sim tuaj. Kuv yuav los tham txog ib zaj pub rau koj mloog, koj ua tib zoo txiav txim siab ntawm koj tus kheej saib koj xav li cas. Yog hais tias tam sim no koj nyob rau hauv tej moos loj, koj tab tom ua ib tug neeg tsav tsheb taug kev. Yog hais tias koj tsav tsheb mus raws li koj lub siab nyiam, thiab koj yeej paub hais tias nrad zoo li cas lossis tej zaum koj tsis paub hais tias zoo li cas los xij peem, es muaj ib tug neeg nyob rau ntawm ib txoj kev, nws tau tsa ib daig ntawv lossis ib daig ntaub lossis nws tau muab ib daig paib dab tsi coj los tsa thiab, lossis tej zaum peb hais tau tias ib tug neeg kho kev tab tom muab ib daig ntawv dab tsi lossis ib daig ntaub dab tsi los mus tsa thiab qhia rau ntawm kev hais tias, nej txhob mus rau nrad rau qhov tam sim no txoj kev no puas thiab peb tab tom kho. Mas yog peb kho ntawd lawm nej mus lawm nej yuav thaub qab tsis tau rov qab los rau qhov nej lub tsheb yuav mus rau nram qab roob thiab qee zaum nej yuav ploj yuav tuag los kuj muaj. Yog li tam sim no txoj kev pem hauv ntej tsis zoo los kom nej tsis txhob mus, nej cia li thaub qab thiab lem rov qab mus. Koj xav li cas? Tej zaum koj xav tias ob tug ntawd dag xwb, koj tej zaum koj xav tias ua yuav tsum lem rov qab. Nyob rau tej moos loj mas sawv daws yuav tsum mloog rau tus kev li kev cai tsav tsheb. Yog luag hais li cas kho li cas los yus yuav tsum xyaum ntseeg, tiam sis ntau ntau zaus tej neeg quav dej quav cawv, tej neeg qaug dej qaug cawv, lawv kuj tsis mloog, lawv cia li mus los muaj. Tej tug nws tsis mloog, nws xav tias mus yog ntxim mus tau kuv mus los tau, yog tias tsis zoo mus los muaj lwm txoj kev kuv mam lug kev mus los muaj. Tiam sis coob leej ntau tus ploj tuag vim rau qhov tsis mloog raws li luag cov neeg kho kev ntawd tau qhia ua ntej. Mas ib tsoom tub hluas thiab ntxhais hluas, niaj hnub nim no peb nyob rau qeb lub ntiaj teb no yuav kawg, koj yuav pom muaj kev txawv txav ntau ntau yam ntau tsav. Koj yuav pom hais tias tam sim no nyob rau hauv tej moos loj lossis peb Hmoob lub neej muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv kawg nkaus li. Niam txiv qhia koj, koj mloog tsis muaj ib lo lus dab tsi tseem ceeb rau koj. Koj hais niam thiab txiv tsis quav ntsej, tsis mloog koj lus. Ntau zaus koj chim siab los luag tseem haj cem koj. Ntau zaus los koj lub kua muag los lawv tsis to taub koj tej kev uas koj hais rau lawv ntawd li. Koj ua zoo piav ua zoo qhia rau koj niam thiab koj txiv los lawv tsis nkag siab li lawm. Ntau zaus koj nrog koj tus hluas nkauj thiab tus hluas nraug tham los lawv yeej tsis to taub koj tej lus koj hais li. Ntau zaus koj niam koj txiv hais nws lub kua muag los, nws tau quaj, nws tau tu siab tau chim siab los koj yeej tsis paub mob siab li lawm. Yog li niaj hnub nim no koj thiaj pom hais tias muaj tsib yam txawv txav heev nyob rau hauv Amelikas teb lossis nyob rau Thaib teb lossis thoob plaws qhov txhia qhov chaw, Fab Kis teb los mus rau Canada, ntau ntau thaj chaw, tsis hais haiv neeg twg los muaj. Tsib yam no muaj tshwm sim nyob qhov txhia qhov chaw niaj hnub nim no, mas kuv ua tib zoo qhia kom koj ceev faj koj lub neej mus lawm yav tom ntej. Vim cov tub hluas ntxhais hluas coob leej ntau tus tu txoj kev nrog niam nrog txiv sib tham lus, niam txiv tsis muaj sij hawm los nrog tej me tub me nyuam tham lus txaus. Tej zaum phooj ywg ua rau tu siab tag kev cia siab, yus tsis paub yuav mus cuag leej twg. Ntau zaus poob laj poob kam tsis paub ua lub neej lawm yav tom ntej. Ntau zaus mus kawm ntaub kawm ntawv tsis tau, ntau zaus npaj siab tias yuav ua yam yus ua tsis tau thiab, tag kev cia siab thiab muaj tsib yam no tshwm sim tuaj. Nqe ib, niaj hnub nim no nyob rau hauv lub ntiaj teb no coob leej ntau tus tag txoj kev cia siab, tu siab tu plawv nyob rau hauv lub neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawm. Nqe ib, cov tub hluas ntxhais hluas niaj hnub nim no lawv tua lawv tus kheej tuag, tsis hais mus dai caj dab tuag los yog, mus dhia dej tuag los yog, tsav tsheb sib tsoo tuag los yog, tua lawv tus kheej tuag ntau ntau yam ntau tsav, lossis mus tua lwm tus pov tseg los muaj. Nqe ob, lawv tab tom qaug rau txoj kev quav dej quav cawv, tsis hais haus luam yeeb los yog, tsis hais haus ua yaj yeeb los yog, tsis hais haus kas xas los mus rau marijuana mus rau ntau yam ntau tsav uas tej moos loj lawv tab tom haus, ua rau coob leej ntau tus raug ploj raug tuag, mus rau txoj kev quav dej quav cawv quav yeeb mus rau ntau yam ntau tsav, puas tsuaj puas ntsoog loj kawg nkaus li. Nqe peb, tag txoj kev cia siab ua ib puas yam tsav lawm lawv thiaj los mus ua ib tug neeg tub sab tub nyiag. Tub sab tub nyiag muab los tua pov tseg mus muab rau tej khoom vaj khoom tsev mus ua neeg tsis tsim txiaj thiab mus nyiag tej tsheb, mus nyiag rau tej tsiaj, mus nyiag rau tej qhov txhia chaw nyob hauv vaj hauv tsev yam tsis yog yus tug yus mus nyiag los ua yus tug lossis coj mus muag ntxiv lawm yav tom ntej. Qhov plaub, muaj me nyuam tsaug. Thaum lawv tag kev cia siab ib puas yam tsav lawm lossis lawv tsis paub ua lawv lub neej, lossis lawv ua raws li lawv lub siab nyiam lawm, lawv mus ua kev nkauj kev nraug sib daj sib deev. Yam hais tias tsis muaj txiv tsis muaj poj niam mus ua nkauj ua nraug muaj tsheej plab me nyuam tsaub, qee zaus tus ntxhais ntawd cia li tuag vim rau qhov muaj me nyuam tsaub, qee zaus tus me nyuam tuag, qee zaus ob leeg cia li ploj tuag, qee zaus yug me nyuam tas los ua lub neej txom nyem ntsuav tsis muaj leej twg hlub thiab tshua, thiab txom nyem kawg nkaus nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Qee zaus raug luag muab tua pov tseg, qee zaus ua ib tug neeg tsis tsim txiaj, leej twg los tsis tshua thiab tsis hlub. Thiab nqe thib tsib, khiav mus ua loj leeb tsis rov qab los tsev ntxiv ib zaug li lawm. Vim rau qhov lawv tag kev cia siab lossis tsis muaj tus uas to taub lawv lossis lawv nyiam ua raws li lawv lub siab nyiam, lawv thiaj khiav mus thiab tsis rov qab los li lawm. Yog li nco qab ntsoov tsib nqe no zoo li nqe ib hais txog lawv tua lawv tus kheej tuag, nqe ob quav dej quav cawv, nqe peb ua tub sab tub nyiag, nqe plaub muaj me nyuam tsaub lossis sib daj sib deev, cov tub los qee tus muaj mob mus rau ntau yam ntau tsav, muaj mob muaj kis mus rau lub nrog cev, mus rau txoj kev muaj mob ntau ntau yam rau nws tus kheej. Nqe tsib nco qab ntsoov hais tias khiav mus thiab tsis rov qab los tsev, lossis mus ua loj leeb tsis rov qab los nrog niam nrog txiv nyob ib zaug ntxiv li lawm, lossis mus ib ntus ho rov qab los los muaj. Mas ib tsoom cov tub hluas ntxhais hluas, tsib nqe no tab tom muaj tshwm sim nyob rau hauv lub ntiaj teb no ntau yam ntau tsav. Tej zaum koj muaj niam thiab muaj txiv qhia koj los koj tseem xav txhob txwm mus ua tej yam no kom raws li koj lub siab nyiam. Koj xav hais tias kuv yuav mus tub sab tub nyiag, kuv yuav mus ua nkauj ua nraug, kuv yuav mus ua pleeg ua yi, kuv yuav mus xyuas duab yees, mus xyuas movie, mus xyuas cinema, mus xyuas ntau yam ntau tsav kom raws li kuv lub siab nyiam. Kuv yuav mus ua tub sab tub nyiag, kuv yuav quav dej quav cawv, kuv yuav khiav mus raws li kuv xav, lossis kuv yuav coj kuv tus hluas nkauj khiav mus, lossis kuv yuav mus deev hluas nkauj hluas nraug, kuv yuav ua raws li kuv lub siab nyiam. Kuv tsis quav ntsej niam thiab txiv, kuv tsis quav ntsej txog peb haiv Hmoob, kuv tsis quav ntsej txog leej twg li lawm. Kuv yuav hnav khaub ncaws li cas kuv tsis khev leej twg, kuv yuav txiav plaub hau li cas kuv tsis quav ntsej, kuv yuav mus tuag qhov twg kav liam kuv xwb. Kuv hais rau koj hais tias koj yuav ua npaum li cas nyob rau hauv lub ntiaj teb no los tej uas koj ua ko zoo nkaus li qhov mob uas yuav rov qab los sau rau koj nkaus xwb. Vim li cas koj thiaj tag txoj kev cia siab zoo li no nyob rau hauv lub ntiaj teb no? Tswv Yexus hais tseeb rau dab Ntxwg Nyoog hais tias neeg ntiaj teb tsis yog noj mov thiaj li yuav tsaus plab, tsis yog mov yuav cawm tus neeg txoj sia, tiam sis yog Vajtswv tej lus txhua lo thiaj li yuav cawm tau xwb. Koj yeej ua kom ciaj thiab tuag, koj yeej ua kom raws li koj lub siab nyiam nyob rau hauv lub ntiaj teb no los yeej tsis txaus koj sab kev zoo siab koj ib sim neej li. Koj yeej muaj pes tsawg tus hluas nkauj, koj yeej mus tham pes tsawg tus niam ntiav, koj yeej mus tham pes tsawg tus hluas nraug, koj yeej mus tub sab loj npaum li cas los ib hnub koj yeej rov qab raug ploj raug tuag rau txoj kev phem uas koj mus ua ntawd nkaus xwb. Koj yeej mus dai caj dab tuag los niam thiab txiv tu koj loj hlob li ko es cas koj yeej tsis xav txog rau tej koob hmoov rau tus koj. Thaum koj tseem mos mos liab nyob rau hauv leej niam lub plab es leej niam khwv ciaj khwv tuag taug kev txom nyem. Leej niam ntshai nyob tsam koj muaj mob muaj nkeeg, ntshai nyob tsam tsis hnov koj dhia hauv leej niam lub plab lawv hlub koj tag npaum li ko. Es nej qee tus tsis muaj niam tsis muaj txiv lawm es nco qab ntsoov hais tias niam thiab txiv hlub koj kawg nkaus li, tej zaum ntshe tau koj lawv thiaj tuag lawm. Lawv cia siab lawv tsis pom koj los ntshe thaum lawv yuav tu siav tuag lawv yuav nco ntsoov hais tias tsuav kuv tuag lawm los saib kuv tus me tub lossis tus me ntxhais no puas yuav tsim txej ib hnub tsheej cuab tsheej yim. Es kuv raug txoj kev txom nyem los kuv lub kua muag kuv txom nyem mob npaum li cas los kuv yuav khwv tiag kom kuv tus me nyuam no tsim txiaj saib ib hnub no nws puas yuav los pab tau kuv ua niam ua txiv lossis yog nws tus kheej puas yuav tsim txiaj. Es niaj hnub nim no koj loj tuaj es koj xyaum ua ib tug neeg tsis tsim txiaj zoo li ko los ua cas koj yuav tsis xav txog niam thiab txiv txoj kev hlub? Ua cas koj yuav tsis xav txog txoj kev uas niam thiab txiv muaj pub rau koj? Koj yuav tsis xav txog txoj kev zoo los mus taug es cas koj yuav ua raws li koj lub siab nyiam xwb? Ib tsoom tub hluas ntxhais hluas, Tswv Yexus qhia hais tias nej cov uas ris nra hnyav hnyav, cia li txav los cuag kuv. Nej cia li los cuag kuv, kuv yuav cia nej so. Tswv Yexus thiaj yog tus yuav so tau koj lub kua muag, yog tus yuav muab rau koj lub nra so tau koj xwb. Koj yuav ua ib puas yam tsav raws li koj lub siab nyiam nyob rau hauv lub ntiaj teb, tej zaum koj xav tias kuv pom neeg ua raws li lawv ua zoo nkaus lom zem heev, kuv sim yuav mus nrog lawv ua. Kuv xav kom koj muaj Vajtswv tej lus uas cawm neeg txoj sia, yog koj yog ib tug tub hluas, muaj phau ntawv Vaj Lug Kub, thov caw nrog kuv nthuav peb saib nyob rau ntawm phau ntawv Paj Lug. Phau ntawv Paj Lug tshooj 1 tau qhia tseeb heev pub rau ib tsoom tub thiab ib tsoom ntxhais cov uas nyiam ua, nyiam coj ua raws li luag qhia thiab luag hais, lossis yus tsis txawj ua tiam sis yus pom lwm leej lwm tus ua thiab yus xav ua heev li. Ntawm no yog ib tug vaj ntxwv uas txawj ntse heev nyob rau hauv lub ntiaj teb no yav tag los lawm, twb tau 3000 xyoo ua ntej Tswv Yexus mam los yug. Nws tau hais tseg ci nyob rau ntawm phau ntawv Paj Lug tshooj 1 nqe 7 mus txog rau nqe 14 li no hais tias, tus uas hwm tus Tswv, tus ntawd thiaj yuav muaj tswv yim. Cov neeg ruam nyiam thuam tej tswv yim thiab tsis kam kawm txuj kawm ci. Me tub es, koj yuav tsum ua tib zoo mloog koj niam koj txiv tej lus qhuab lus qhia, thiab khaws tej lus ntawd cia. Niam thiab txiv tej lus qhia yuav pab kom koj paub ua lub neej zoo, yam nkaus li cev txiaj zam uas ua rau koj zoo nraug. Me tub es, thaum cov neeg siab phem tuaj yuam koj, tuaj yaum koj mus ua txhaum, koj tsis txhob nrog lawv mus. Yog lawv hais tias, nrog peb mus, peb mus tos kev tua neeg, peb cia li mus ntes kiag tej neeg siab zoo lam coj los ntaus ua si yuam. Thaum peb ntsib lawv, lawv tseem muaj sia zees nyob cus plaws, tiam sis thaum peb rov mus lawm, lawv yuav tu siav nrho. Peb yuav sau ib puas yam tsav nyiaj txiag thiab tej uas peb mus txhav tau los huv tib si coj los khaws cia rau hauv peb vaj peb tsev. Koj cia li nrog peb mus los mas, peb yuav faib tej uas peb mus nyiag tau ntawd ib co rau koj thiab. Yog koj tib zoo saib nyeem txog rau nqe 14 no koj yuav pom hais tias nyob rau hauv lub ntiaj teb no yuav muaj tej neeg ntau yam ntau tsav los mus haub los mus yaum koj, kom koj los mus ua neeg tua neeg, kom koj mus ua neeg tub sab tub nyiag, kom koj ua neeg phem ua neeg tsis tsim txiaj, vim rau qhov qhov ntawd puas thiab ntsoog lawm, lawv thiaj xav coj, lawv thiaj xav yuam, lawv thiaj xav dag kom koj mus nrog lawv ua. Mloog saib yog koj nrog lawv ua thiab koj xav hais tias yuav muaj tau raws li koj lub siab nyiam thiab lawv hais tag rau koj ntawd lawm. Nqe 15 mus txog rau nqe 19 hais li no: Me tub, koj tsis txhob nrog cov neeg uas zoo li ntawd ua ke. Koj yuav tsum khiav tawm ntawm lawv mus. Lawv cov ntawd tswj tsis tau lawv lub siab kom tsis txhob mus ua txhaum. Lawv npaj rau yuav tua neeg xwb. Cov neeg uas cuab yij yeej tsis muaj leej twg yuav cuab tsig rau yij pom, tiam sis cov neeg uas ua phem lawv cuab rov mag lawv xwb. Lawv yeej yuav tuag rau lawv pob tsig, yug nab rog tuag nab ncauj. Cov neeg ua nruj ua tsiv yuav zoo ib yam nkaus li ntawd. Ib tsoom tub hluas thiab ntxhais hluas Hmoob cov uas hmov thiab tshua sawv daws, txhob nyiam txoj kev uas yuav mus muab luag tua pov tseg. Txhob nyiam txoj kev uas yuav mus tub sab tub nyiag. Txhob mus nrog cov neeg tsis tsim txiaj ua ke ib hnub tub ceev xwm lossis nom tswv yuav txhom tau koj es yuav coj koj mus kaw rau hauv tsev loj cuj, tsev rau txim, tsev loj faj, lossis qhov chaw uas luag yuav muab cov neeg tua neeg, cov neeg raug txim ntawd tua pov tseg. Koj lub neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no kuv hais rau koj tias yuav tsis xaus tsis kawg rau txoj kev tub sab ib sim neej li. Tsis txhob nrog lawv ua ke ib zaug li koj thiaj li yuav tau lub neej zoo mog. Koj lub neej yav tom ntej tseem muaj txoj kev zoo tshaj qhov tub sab ntawd yuav los ua rau koj, es thov koj tsis txhob nrog lawv ua ke. Vaj ntxwv Xalumoos tus no tau hais tseg cia tias luag yuav tuaj caw, luag yuav tuaj haub yaum koj hais tias mus peb mus tua neeg os, mus peb mus ua tub sab, thaum peb pom lawv, lawv tseem ciaj sia, peb rov qab los lawv cia li tuag li lawm, vim rau qhov muab lawv tua pov tseg. Es tej nyiaj peb nyiag tau los ntawd es kom peb mam muab ib nrab faib rau koj. Es nws los hais nyob ntawm nqe 15 hais tias me tub, koj tsis txhob nrog cov neeg zoo li ntawd ua ke. Cov neeg mus cuab yij, peb Hmoob yeej to taub cov laus paub txog txoj kev cuab yij. Lawv muab cov tsig mus cuab yij, lawv yuav tsum muab nplooj coj los npog zoo zoo tseg cia rau tom hav zoov. Lawv mus uas cuab yij lossis lawv mus thaum twg yij los yij tsis pom tej hlua ntawd, yij thiaj li yuav los, lawv cov hlua thiaj li yuav cuab tau yij mag tau yij. Tiam sis cov neeg tub sab tub nyiag, cov neeg tua neeg tsis zoo li ntawd, lawv tsis ntshai leej twg li. Lawv muaj lub siab nruj siab tsiv, muaj lub siab ua tau txiv, lub siab phem ib puas yam tsav lawv ua, lawv tsis ntshai leej twg. Es txog thaum kawg lawv tuag yam txom nyem. Lawv lub neej lawv ua nyob rau hauv lub ntiaj teb no zoo nkaus li tus neeg yug nab. Tus neeg yug nab kom rog rog, nws xav hais tias nws yuav tau nrog nab ua si, tiam sis nab rov qab muab nws tom kom nws tuag mus xwb. Vim rau qhov nab yeej yog yam tsiaj uas tom neeg. Ib tsoom tub hluas ntxhais hluas, tam sim no kuv zoo nkaus li tus neeg nyob rau ntawm ib tog kev. Peb cov xib hwb, cov uas ntseeg tus Tswv Yexus, peb cov ua tij, peb cov uas paub qab paub hau, peb zoo nkaus li tus neeg nyob ntawm ntug kev uas tab tom tsa daim ntawv lossis daim paib lossis daim ib daim dab tsi qhia tias txhob mus tom ntej, yog koj mus ntshe koj yuav raug ploj raug tuag. Kuv hais rau koj hais tias koj cia li mloog, koj txhob nrog lawv ua ke mog. Peb hlub koj, niam thiab txiv tseem hlub koj, txhob tag kev cia seb koj yuav tua koj tus kheej kom koj tuag mus. Ib tug tub hluas sau ntawv tuaj rau kuv tias xib hwb Vam Txoov, kuv hlub tau ib tug hluas nkauj. Tus hluas nkauj no kuv hlub nws kawg nkaus nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Wb sib hlub tau muaj ob xyoos li lawm, tiam sis xyoo 1988 no nws tau tso kuv tseg lawm. Nws mus tham dua lwm tus hluas nraug tshiab lawm, chim kuv lub siab tag npaum no es kuv hais rau koj hais tias seb koj yuav teb li cas rau kuv xwb, tam sim no kuv tos qhov uas yuav tuag nkaus lawm xwb, rau qhov hais tias tus uas kuv hlub tau tso kuv tseg. Kuv ib txwm tsis tau muaj ib tug hluas nkauj muab kuv tso tseg li no. Tus no yog tus ua rau kuv mob siab khib siab tshaj plaws, ntshe kuv yuav tuag xwb, seb koj yuav hais li cas. Kuv twb hais rau nws tias tus phooj ywg, hluas nkauj tsis yog tag rau tus ko. Txoj kev tom ntej uas muaj tseem yuav zoo pub rau koj. Vajtswv tseem tsim muaj lwm leej lwm tus tseg cia rau koj, tus no nws hlub tsis tau koj. Nws muab koj tso tseg koj mob siab ib nyuag ntu no los xij pem zoo dua li qhov uas ib hnub tom ntej koj tau, nws mam muab koj tso tseg thaum ib nrab neej ntshe yuav tu tu lub siab. Vajtswv muaj plan, Vajtswv muaj txoj hau kev rau koj, Vajtswv muaj peev xwm yuav pub ib puas yam tsav rau koj, koj lub neej tsis yog yuav los mus xaus rau txoj kev tuag nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Koj txoj kev los ua neej tsis yog yuav los mus xaus rau txoj kev quav dej quav cawv, tsis yog yuav los mus xaus rau txoj kev tub sab tub nyiag, tsis yog yuav los mus xaus rau txoj kev muaj me nyuam tsaub ua raws li koj lub siab nyiam, leej twg los ntxub leej twg los thuam koj. Koj txoj kev tsis yog yuav los mus xaus rau txoj kev khiav mus loj leeb tsis rov qab los tsev, tiam sis tseem muaj txoj kev zoo pub rau koj. Xav los ib pliag kuv yuav qhia ntxiv pub rau koj hais tias koj lub neej yuav ua li cas mus ntxiv lawm yav tom ntej nyob rau sab ob thiab. Xav los kuv yuav qhia koj.